Nyob zoo phooj ywg Vam Yeej, zoo siab tau muab sob lus no coj tuaj ntuas koj ob peb lo lus nawb. Kuv yuav tsis qhia koj hais tias kuv yog leej twg, vim qhia los koj yeej tsis paub hais tias kuv yog leej twg. Txawm li cas los xij kuv yog ib tug phooj ywg Hmoob, yog ib tug Hmoob xwb. Kuv lo lus kuv kaw tuaj rau koj ntawm no vim yog kuv hlub tshua txog koj. Tau ib ntus no koj noj puas qab es koj pw puas tsaug zog? Kuv xav hais tias yuav tsum tsis yog koj xwb pw tsis tsaug zog, tab sis tag nrho peb tsoom Hmoob uas thoob plaws hauv lub qab ntuj no, kuv xav tias sawv daws yuav zoo li koj thiab. Txawm yog koj qhov teeb meem xwb los nws kis raug rau peb txhua leej txhua tus. Ua ntej tag nrho, kuv thov txim koj, kuv yuav tsis cem koj, kuv xav txhawb koj. Kuv thov siv koj ob peb plaub nas this, thov koj ua tib zoo mloog. Vim lub siab chim lub siab npau lawm, yus thiaj ua tau yuam kev. Zoo li zaum no koj tau muab koj tus poj niam uas yog koj tus poj niam tua pov tseg. Qhov kuv hais tias koj pw tsis tsaug zog, tsis vim yog qhov koj muab Kaib Yeeb uas yog koj tus poj niam tua pov tseg es koj pw tsis tsaug zog, tab sis yog qhov koj thim xav hais tias cas ib sij ib huam es koj ho ua tau li no, es yog koj tus txij tus nkawm lawm tiag tiag, ua cas koj thiaj sev tau tua pov tseg li no? Qhov no yog qhov hnub no tej zaum koj thim xav lawm nyob rau saum koj lub hlwb. Phooj ywg Vam Yeej, txhua tsav txhua yam peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thaum peb yuam kev lawm peb kho tau rov qab los ua dua tshiab. Koj tsav tsheb yuam kev lawm koj tshoj thaub qab tau rov qab los mus, tab sis yog lub siab yuam kev lawm, yuam kev lawm tiag tiag. Lub siab yog xav zoj tias ua li no lawm, lub hlwb ua kiag li ntawd. Lub hlwb yog xav zoj hais tias ua li no lawm, lub siab ua kiag li ntawd. Yog li ntawd peb ua neej nyob peb yuav tau tswj peb tus kheej thiab tswj peb lub siab, tsis txhob pub lub siab no coj peb mus ua txog qhov uas piam sij zoo li zaum no uas koj ua rau koj tus txij tus nkawm uas yog tus tib neeg nyob ntawm koj ib sab, hnub no koj muab tua pov tseg. Phooj ywg Vam Yeej, kuv paub tias hnub no koj yuav xav txhij xav txhua thiab koj yuav xav thawm lawm, uas yog ib qho koj tsis xav ua los koj ua lawm, koj tsis xav hais tias ua no los koj ua tau lawm. Vim dab tsi tiag? Vim lub siab nkaus nkaus xwb. Txhua tsav txhua yam peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no qhov yuam kev tas li yog dab tsi yog tus coj? Vim li cas thiaj ua? Yog vim lub siab nkaus nkaus xwb. Hais txog ntawm koj tus poj niam Kaib Yeeb, yog hais tias lub sij hawm tig tau rov qab, koj yuav tsis ntaus. Lub sij hawm tig tau rov qab zoo li qub dua, koj yuav tsis tua. Vim li cas? Lub siab ntaug lawm ces tsis tua. Tab sis thaum koj lub siab rov qab chim ces rov qab yog tham qub. Qhov no txawm koj txawm kuv txawm peb ib leeg twg los peb muaj tus cwj pwm zoo li no, vim peb tsis tswj peb lub siab, peb tsis tswj peb tus kheej es peb cia peb lub siab mus, ces coj peb mus ua tau zoo li ntawd, ua tau yam phem zoo li no. Kheev lam lub sij hawm tig tau zoo li qub, tshuav 5 nas this xwb koj yuav tsis ua, tshuav 1 nas this xwb koj yuav thim xav, koj yuav tsis ua thiab. Tab sis lub sij hawm muab siv yuam kev lawm, lub sij hawm dhau mus lawm, nws tig tsis tau rov qab. Chim no es lig tag nrho lawm, ua tsis tau li cas lawm, pab tsis tau li cas lawm. Koj puas ras txog hais tias Kav Yeeb los nrog koj ua neej, nws los muab tub muab ki rau koj, muab me tub me nyuam rau koj, muab npaum no tus ntxhais rau koj, muab npaum no tus tub rau koj, es koj puas ras txog hais tias nws hlub koj? Koj puas xav pom hais tias nws caum koj mus txog rau teb chaws Amelikas, koj rov qab los los nws nrog koj rov, mus nyob rau sab Thaib los nws nrog koj mus, es mus nyob rau sab Phab Mab los nws nrog koj nyob, rov qab los rau sab Nplog los nws caum koj los rau sab Nplog, es nws tsis caum leej twg. Es koj puas paub tias qhov no yog koj yog nws tus txiv, koj yog nws lub neej, es txhua tsav txhua yam nws ua no yog nws ua rau nws lub neej, uas yog nws ua rau koj, es yog nws hlub koj. Ib tug ntxhais zoo zoo nkauj li koj tus poj niam no, kuv paub hais tias koj hlub nws, kuv paub hais tias koj nyiam nws, tab sis vim dab tsi? Vim koj lub siab, koj mloog koj lub siab, koj tsis tswj koj lub siab, koj tsis tswj koj tus kheej. Koj puas ras txog tias thaum koj yuav nws, nws hluas hluas, nws muaj 14 xyoos, es koj yog ib tug txiv tsev es koj muaj hnub nyoog peb plaub caug tawm xyoo, es koj coj li cas ces nws ua li koj ua, koj qhia li cas nws kawm li koj qhia, es yuav tau rub lub siab ntev los qhia yus tus poj niam uas yog niam nkauj mos ab uas nws tseem hluas hluas. Peb cov uas peb yuav tus poj niam hluas hluas yuav tau rub lub siab ntev ua twb zoo qhia, zoo zoo siab hais tias yus tau ib tug hluas hluas los nyob rau hauv yus lub neej. Es tsis yog hais tias tau tus hluas hluas thiab zoo zoo nkauj no ces yus lub siab khib ntau tsav ntau yam, yus tsis nyob los yus xoom xaim, yus mus qhov twg los yus xav phem rau nws tas zog. Kuv hais rau koj hais tias qhov no mus ntshe koj yuav nco nws nawb mog. Lwm tiam los ntshe yuav tsis ntsib lawm, npau suav los yuav tsis pom, vim qhov kawg no tsis tau ua ke lawm. Ib qho ntxiv, Nom Phaj twb ua movie rau peb saib, thaum hlub plhws ntshis, tom nco twb muab ncaws ciaj ncaws tuag ntau lwj ntau liam. Qhov no yog dab tsi? Yog lub siab xwb. Kuv ntseeg hais tias koj yuav muaj qhov xav tau thawm hais tias yog sij hawm tig tau rov qab koj yuav tsis los ua li no rau nws ib zaug ntxiv lawm. Peb ua tib neeg nyob, txhob ntseeg yus lub siab tag tag mog. Peb ua tib neeg nyob yuav tau tswj tus kheej. Txhob muab yus lub siab, txhob muab yus tus kheej no coj mus rau txim li no. Ib los xaus, tshuav koj cov me nyuam koj puas hlub? Lawv tseem yau yau, lawv tsis tau hlob, tsis tau muaj lub hnub nyoog, tsis tau txawj khwv noj. Leej twg yuav khwv rau lawv noj? Koj puas paub tias lawv nco nco lawv niam thiab lawv nco nco koj, es lawv tos tos neb os? Hnub twg lawv thiaj mam hlob tsheej neeg es txawj khwv noj khwv haus os npawg? Yog hais tias koj niag poj niam Kab Yeeb ntawd phem li koj hais, cas koj tsis muab laim pov tseg? Nkauj Hmoob coob li coob, ntxhais Nkauj Xwb ntau li ntau, cas koj tsis mus sau ib tug los hlub koj, los nrog koj nyob, es cia Kab Yeeb hlub koj cov me nyuam, tu koj cov me nyuam kom tsheej neeg rau koj? Los xaus no kuv hais rau koj, koj cov kwv tij, koj niam koj txiv, koj tej nkauj tej muam, koj tej phooj tej ywg, koj cov phauj, lawv hais li cas rau koj, ua li lawv hais na mog, txhob ua tshaj qhov no lawm. Lawv hais rau koj txawm yuav zoo npaum twg los ntshe yuav tsis zoo npaum koj niam koj txiv qhia rau koj, tsis zoo npaum koj kwv koj tij hais rau koj, tsis zoo npaum koj tej nkauj tej muam lawv ntuas koj, lawv hais rau koj, es mus mloog lawv na mog. Yam yuam kev uas ua tau twb yuam kev tshaj thiab twb loj dhau, twb tig tsis tau twb kho tsis tau. Yog li ntawd txhob mus ua tshaj lawm. Lo lus kawg kuv hais rau koj, tswj lub siab txij kiag hnub no hais tias yuam kev tsuas yog los txij li no xwb, qhov no tod kuv yuav tsis npav ub npav no hawv ub hawv no rau tus ub tus no ntxiv lawm. Kav tsij hais rau tej kwv tej tij seb lawv yuav ua li cas, lawv yuav pab tau li cas ua rau koj poj niam. Kav tsij ua kom koj poj niam muaj lub chaw mus, kav tsij kom tej neej tsa tuaj pab ua kom tiav log rau. Ntawm koj lub txim yog luag ntes tau, cev tes zoo zoo rau luag xwb. Heev kawg 5 xyoo, 10 xyoo xwb, koj rov qab los lawm. Lub neej koj tseem hluas hluas, tom ntej koj tseem yuav muaj lub neej ua. Hais li no rau koj xwb, txhob tu siab, kuv tsis cem koj, kuv txhawb koj, kuv hlub koj.